Ya udah, kita mulai aja acaranya. Oh, iya, gua pengen menikmati musik lenong Betawi. Yang jadi putri lenongnya si itu sih. Ah, demam curang. Dari mana tuh suara lenong? Pulen amat perasaan. Ya Allah, nikmat banget denger suara lenong, udah lama gua pengen ngibing. Dua, tiga, mulai musik. Nah, bagus kan? Iya. Kagak sia-sia lu ajarin. Suara apaan tuh? Kayaknya suara gamelan lenong ya? Kayaknya sih di rumah si Entong nih. Yuk, kita ke rumahnya yuk. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Habis. Mbak, dengerin ya. Ke Cipete makan ketupat, ke Cibadak beli gulame. Buat apa capek-capek sholat kalau kagak ada gunanya? Neneng, sholat ya. Nih, beli gado-gado rasanya enak. Nah, sawo mateng warnanya coklat. Yeah. Artinya, buat apa hidup di dunia kalau neng kagak sholat? Wah, Tong, luar biasa Tong. Gua lihat latihannya gue kuat banget. Bang, tolong dilatih ya, sintongnya. Iya. Sampai bagus. Pokoknya saya bakal bikin bagus ini. Selamat latihan ya. Iya. Yuk, semuanya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Musik. Musik. Lagi kita latihan. Yeah. Pokoknya si Entong lagi main lenong. Oh, musik kok. Iya. Wih, gini hari zaman udah modern, misi ngelenong aja. Hubungan. Pok, udah biarinin aja, kenapa sih? Biar katanya Nora-Nora juga banyak warga-warga yang demen nonton lenongnya Sintong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Sabar. Waalaikumsalam. Lagi pada ngapain? Ini loh, noh, lihat noh, acara lenong. Ngerusak citra warga kampung kita aja, Pak Sabar. Bubarin, bubarin. Iya, mendingan deh Pak Sabar diganti bae karo wayang wong. Ret. Wah. Perlu gue lurusin nih, ya. Lu tau nggak? Kegiatannya si Entong itu justru bagus dan positif. Tau nggak? Mereka itu mewarisi budaya bangsa kita. Paham nggak lu? Iya, paham. Fatime, gue mau nitip pesen ya. Tolong si Entong sama grup lenongnya ntar malam suruh main di rumah gue. Iya, Pak Sabar. Fatime, nih ada yang muka buat si Entong ya. Bener lo, jangan lupa lo ya, sampein ya. 200.000 Pak Sabar. Gue tunggu ya, Makasih Fatime. banyak ya Pak Sabar. Yuk, gue pamit dulu ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tuh, Pok. Lihat kagak? Biar katanya Nora-Nora juga lenongnya ngasihin duit. Iya. Yuk, yuk. Gampang, kecil. Ipe! Pulang. Apa-apaan sih? Apaan? Bikin malu harkat martabat keturunan ningrat kita aja. Ngawur lu main lenong. Ini udah zaman modern. Main tuh yang keren dikit. Main film, sinetron, paling kagak drama. Waduh, po. Kerjaannya bener nih. Segala IP pakai dimarahin aja, kesian po anak sendiri. Nih, kita lagi mau main drama. Bang Salim ikut ya, main berdua aja. Lop, drama lop. Waduh. Kagak deh po ya. Lu ketularan norak, udah kagak zaman main lenong, ini zaman modern. Yang penting saya terhindar dari godaan empok yang terkutuk. Sorry, no for lip. Kurang ajar. Bang Salim! Gua sumpah! Jangan, nanti kena tua lagi. Kagak dapet. Mak sengaja sumpahin biar mak ketulak. Gua sumpahin dicium cowok ganteng lo. Bener kan mak ketulak? Oh, ini Pak. Sini, maaf, Pok. Saya lagi kurang ingatan. Kurang ingatan? Gila. Iya, Pok. Ya! Pok, sini, Pok. Ha. Tom, ngomong-ngomong, si Ipe kemana? Oh, iya, kemana ya dia? Wah, gawat nih bang. Jangan-jangan dia kagak boleh main kesini lagi. Soalnya tadi dia dipaksa pulang sama mamanya. Wah, boleh lah dari dulu kagak pernah berubah. Kelakuannya kayak begitu aja. Kenapa ya? Mestinya dia mesti menghargai ini kan budaya dia sendiri. Iya. Wah. Nah, kalau gitu Tom, lebih baik lu pakai tuh baju Pangeran Lenong supaya lu menghayati peran. Lu pakai nih. Waalaikumsalam. Siti boleh ikut latihan lenong juga nggak? Wah, kebeneran. Bentar, ada Siti. Kalau gitu, lu yang pakai putri Pangeran Lenong. Kalau gitu, Siti bisa? Insya Allah, Tang. Memang. Sama. Ini karena putrinya udah dapet, ya udah kita mulai aja acaranya. Oh, iya, gua pengen menikmati musik lenong Betawi. Ya, jadi putri lenongnya si itu sih. Ah, demam curang. Ngapain lu joget-joget? Bos, kenapa sih emangnya? Jangan joget-joget mulu. Pikir itu si Demak perginya kemana lagi? Agak karuan tuh dia. Ah, mami. Enak itu. Enak ya, Bos. Juga deh. Wah, udah. Ngapain pakai joget-joget segala? Kayak orang gila aja. Yuk, kita ikutin. Warga pada pengen kemana tuh? Dari mana tuh suara lenong? Pulen amat perasaan. Ya Allah, nikmat banget denger suara lenong udah lama gua pengen ngibing. Itu kalau duren tuh, barusan tuh duren parung tuh legit. Mentega tuh. Ah, mendingan gue cari sumbernya. Astagfirullahaladzim. Wahai putri, kenapa ngelamun? Ada apa gerang? Nyari peniti. Stop. Matt, lu ada apa lagi nih? Bikin gaduh aja lu, hah? Kalau bikin gaduh, Pak Sabar. Ayo mau manggil Siti, balik lagi ke geng kita. Ngapain ikut beginian? Gini aja, Matt. Lu pengen jadi Pangeran Lenong? Pangeran Lenong doang mah gampang, Pak Sabar. Memet juga bisa. Yaudah, gini, Matt. Lu bisa acting. Ya udah, gini Tong. Lu kasih deh bajunya, lu pinjemin, ya. Siapa yang bisa meranin jadi putri dan Pangeran Lenong, gua kasih hadiah.